Marendo tising bu neliya ling aguju utada Sura Sagen rea. Okona, enre mena chunur mena Maheshwar Jamuda mente. Enre chunur chi sirsak mena. Endo inage na bu leya mar. Endo mar 10 class ko lagid nena. Endo mar 1 number kono bu leya. 1 number kono bantana. Maheshwar Jamuda chuile jonom lena? Endo Maheshwar Jamuda chuile jonom len taiken? Endo nipa hanal ko olakan chili ko ma re mena 1919 re, A re mena 1940 re, ando U re mena 1920 re, ando U re mena 1933 re. Pass ena ena ur. Endo nenre abena hanal ba tana. U re mena 1933 re. Endo arpa bu leya 2 number kono mar. 2 number kono ro bantana. Maheshwar Jamuda hatu do okona? Maheshwar Jamuda hatu do okona? Endo nipa hanal olakana, chili ko ma re mena Goilkera, chi A re mena Jagannathpur, U re Nanguri, chi U re mena Noamundi. Endo nenre abena hanal ba tana, U re mena Nanguri. Do Maheshwar Jamuda hatu do Nanguri. Do arpa bu leya mar 3 number e kono. 3 number kono ro bantana. Iche hatu re, auri Iche hatu re golikand chilikete tae olakana naur ekar laga tana ekar laga. Chilikete hoba lena? Endo Iche hatu re golikand chilikete hoba lena? Endo nipa hanal olakana chili ko ma re mena Hora esed ked lagin, chi jaga ka em ked lagin, chi buru daru ka em ked lagin, chi saguan daru ka bid ichi ked lagin? Chiken lagin? Nende abena hanal ba tana. U re mena, sabi ko talata re U re mena, saguan daru ka bid ichi ked lagin. Indo mana ked lagin, okona chi saguan daru ko bidti ataikina. Sarjom daru matom kete, saguan daru ruete taikina, Van Vibhag paete ko kuled ko taikina. Endo mana keda chi saguan daru do kale bid chi, ale bonga buru tan ho ko, endo enale ma chaba kete chine tale sakam tale bonga buru ite jana bulung ko jom teya, chi jan bonga buru teya sakam ko do okoa tale name men leka. En hisab te kako ma ichi keda chi kako bid ichi ked taikina. Endo inage saguan daru ka bid ichi ked lagin. Saguan daru bid teya taikina, kako bid ichi ked lagin. Endo mar pure ka gari keta arpa bu leya. 4 number kono bu leya. 4 number kono ro bantana abena kono. Maiswar Jamud ren otol do okoy tekin? Okona Maiswar Jamuda ren kata kin ol ken kin, enekin do okoy tekin? Chi otol do okoy tekin? Nipa rena hanal ko chili ko mar mena. Jai Kishore Mangal Hasda, chi A re mena Damayanti Sinku, chi U re mena Kamal Lochan Kora, chi U re mena Saraswati Begare. Endo nende abena hanal ba tana. Ma re mena Jai Kishore Mangal Hasda tekin ol taikina. Chi olakada nen Maiswar Jamuda kata chi kahani do kanna sari kahani mente. Endo mar nina arpa bu leya 5 number re kono. 5 number re kono bu leya. Maiswar Jamuda okon re goe jana? Chi okon re gonoe jan taikina? Endo impa hanal kul akana chili ko ma are mena buru re, chi are mena hora re, chi ure mena jail re, chi ure mena hospital re. Endo nenda bena hanal ba tana, A re mena hora re. Chi mete chi jamuda, en dunub tala re kako manatingiana, kako manatingiana do, police ko chine ko chika keda chi ko firing ko chalu keda, asu gas ko a keda, firing ko chalu keda, jaga ko tode keda menteya, bina iyate jaga ko tode keda. Endo enre Meswar jamuda kuem re toki teikena goli, endo kuem re toki do intare bati ente alu bura lika ko hume, chi alu bura lika gadi re ko load tab ki, chi ko hume load tab ki. Enre hura re goe yan taikena mente. Hura re ge ko idi tan rege hura re goe yan taikena. Endo mara arpa bu leya 6 number re kono. 6 number re kono bantana bena kono. Dunub tan ho ko. Dunub tan ho ko solpo re china ko chike leda? Endo dunub tan ho ko hura re china ko chike leda? Endo nipa ma re mena janum te ko esed leda, chi are mena diri te ko esed leda, chi ure mena daru te ko esed leda, chi ure mena current leda ko. Endo chike led taikena ko hura re? Endo nende abena hanal ba tana. Ui re mena marang marang daru te ko esed led taikena. U re mena daru te ko esed leda. Chine chi ko adan taikena chi police ko ijuk geya mente. Police ko ijuk geya na en hura pa aer par do marang marang daru te ko hura re ko gandi esed taikena. Kal alok ko ijuk ka mente. Enre enta tingu tu ko ijuk len geya. Endo mar arpa bu leya 7 number kono. 7 number kono oro bantana bena kono. Na iche'a hatu re esu marang chena hoban tana? Na ena iyete chi en gonoe hobayante ena hatu redo chena hoban tana na esu marang? Chilike, A re mena para hoban tana, chi A re mena dunum hoban tana, chi U re mena mela hoban tana, chi U re mena hat hoban tana. Chena hoban tana che? Nende aben ana hoba tana. U re mena mela. Mela hoban tana che. Akunge yadgar re mela rup te bonga buru ko, bonga buru mene akunge dul sunum lekate mana tingo tana mente akunge diri dul sunum lekate mana tingo tana mela mente. Esu marang mela hoban tana. Endo arpa bu lema. 8 number re kono, 8 number re kono hoban tana. Narayan Jongko ondo K.C. Hembrom teking report okon tae teking idikida? Okoy tae teking idikid taikina? Goli bari chaluyen chanam esu din ape ma chi pun ma jaken oba te kako lean taikina. Okoy ko nami te eni ko go'oi taikina? Endo kako ol taikina, kako ol taikin redo en report nimin esu pura iye lendo juka payane te Narayan Jongko ondo K.C. Hembrom seniane te okoy tae teking aski taikina nen report do? Nimpa re ana lakana chilike, A re mena Rando tae te, chi A re mena Maiswar tae te, chi U re mena Buduram tae te, chi U re mena Damu tae te. Endo nende hana hoba tana, abina U re mena Buduram tae teking aski taikina. Chi report Buduram tae taikina. Endo Buduram tae te idike teking sena taikina. Tarpa bu leya 9 number. Narayan Jongko ondo K.C. Hembrom teking, teking ninta dano. Okon reking case na do ol len taikina? Ol urke tabucha. okon rekin case keda? Nina bu udu keda, acha ntar case olakana. Naling ol keda, ole tan re inka ge mistake ena. Endo Narayan Jongko ondo Kesi Hembrom tekin okon rekin case keda, chi okon rekin case keda? Nim panel lakana chili ko mare mena, Ranchi re, chi ar na Odisha re, chi ure mena High Court re, chi ure mena thana re. Endo nenra abin anal batana, ure mena High Court rekin case ked taikina. Nina lagid te. Endo arpa bu leya mar, tundri kono mar bu leya, 10 number re kono. Endo 10 number re kono bantana. Jharkhand re eneyob ulgulan chuile ungkulu lena? Sabi ko ta ayate inkan mente, inkan ulgulan ungkulu chuile hobalen taikina? Endo nin para anal kulakana chilika 1960 re, chi ar mena 1950 re, chi ure mena 1978 re, chi ure mena 1980 re. Endo nenra abin anal batana, ure mena 1978 re. Endo inka sabi ko ta ayar do abue ulgulan chi ninka golikan ko hobalen do 1978 re hobalen taikina ulgulan ko. Inaga ungkulu taikina 1978 re. Endo mar ninta jong nel beta ken lagid chilika bu ada keda? Ninta jong nel beta ken chilika bu ada keda? Abu era bu jagar kule chenen comment re. Ando esu anja ando ge particle aguyi, tangi re bu taincha. Endo mar jodi nen Bapal Jibon channel kabu subscribe ta do subscribe no tacha. Endo okon ko 10 class re tayari tana, chi jana re ko tayari tana, competition ko re ko tayari tana, chi bada badi ko re, endo nina ko bu, nina ko te bu nel dai, chi nina ko te bu dinga bu idi de mene tana. Endo mar sabin kaling pate. Johar ge, ando bitiyam.